сделать. Мы рады принять вас в этом месте, в этом городе. Это мероприятие, значит, имеет цель объединить все общественные, политические и другие, значит, ресурсы нашего народа здесь, в Европе. Сийсара 23-чу февралехь вай нохчийн къам цӀера даьккхина 75 шо кхаьчначу дийнахь, хӀокху метта Страсбург гӀалахь, хӀокху тӀехь вайн гучу зал чохь оха Европера нохчийн ассамблея дӀаяьхьна, цига баьхкина массо а пачхьалкхера бохург санна Европера нохчийн векалш бара, тӀаккха лоруш болу нах а, Ӏилман нах а, массо а хьа а гулбелла, меморандум тӀе а лоцуш, ассамблея вовшахкхетта даьлла, тахана иза факт дӀахӀоьттина даьлла иза. ТӀаккха тахана шолгӀачу дийнахь ассамблейна приуроченный конференция йира по политическим проблемам. Иза цхьа сахьт хьалха чекхъяьлла, кхузара дӀадохуш лаьтташ ду, иштта дӀадирзина кхара ши де ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. АлхьамдулиллахӀ, Дала беркате халкъ вӀашагӀкхетар. Цига хьа мел веначунна, генара хьа а вена, некъ бинчунна Дала массарна Алла реза хуьлда. Зерат Дала къобал дойла, тӀаккха Сибрех бахийтарш, цига дӀакхелхинарш, массарна царна Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла.